Diolch Robbie, a bore da bawb. Hefyd diolch o galon am gael y cyfle I siarad yn y digwyddiad hwn heddiw. Fel sy'n cael ei ddeud yn barod, rwy'n I ddigon ffodus I fod yn rhan o dîm cyfreithiol Comisiynydd y Gymraeg yn yr achos hwn, sydd wedi, fel mae Eva eisoes wedi ei nodi, creu cynsail bwysig I achosion o'r un fath yn y dyfodol. Dwi'n lwyr ymwybodol taw amser byr sy'n ganddo ni bore yma, felly na ddim wastio dim mwy amser ac bwr yn sydd ymlaen I drafod yr achos dan sylw, I gychwyn dwi am edrych ar gefndir yr achos yma ar hyn a ddilynodd at benderfyniad y tribiwnlis, ac fe wnai yna basio'r awenau I Emyr a Gwion I edrych yn fanylach ar natur y safona dan sylw, a goblygiadau y penderfyniad hwn ar faterion ymgynghorol tebyg yn y dyfodol. Felly mae'r achos I hun, sef achos yn Rhibiwnlis y Gymraeg, achos cyngor Castellnedd Portalbod yn erbyn Comisiynydd y Gymraeg, yn ymwneud â'r cyngor yn cyhoeddi dogfen ymgynghori ar ei gynnig I agor ysgol gynradd cyfrwng Saesneg newydd yn Mhontardawe I gymryd lle tair ysgol gynradd Saesneg arall. Yn dilyn cyhoeddi y ddogfen ymgynghori, fe dderbyniodd y Comisiynydd gwyn gan berson oedd o'r farn nad oedd y cyngor wedi rhoi ystoriaeth briodol i'r Gymraeg yn ystod y broses ymgynghori. Mae'r cyngor ei hun yn gweithredu safona'r Gymraeg sy'n ei gwneud yn ofynol iddyn nhw wrth gyhoeddi dogfen ymgynghori ystyried a cheisio barn ynghylch effeithiau y cynigion a'r cyfleoedd I ddefnyddio'r Gymraeg ac ar beidio a thrin y Gymraeg yn llai ffafriol na'r Saesneg. Y safona perthnasol yna ydy safona 91-93, ac yn y sleidiau sydd yn dilyn, dwi wedi darparu geiriad y safona hynny, fel bach chi'n gwybod ac yn gallu gweld beth maen nhw'n ddeud. Felly mae safon 91 yn ymwneud â'r angen i'r ddogfen ymgynghori nodi, amlinellu ac ystyried effeithiau posib y cynnig dan sylw ar y Gymraeg. Mae safon 92 yn ymwneud â'r angen I ystyried yr opsiynau sydd ar gael a fyddai'n galluogi y cyngor I wneud y penderfyniad polisi mewn ffordd a fyddai'n cael effeithiau mwy cadarnhaol. Ac yna mae safon 93, reis debyg I 92, ond yn edrych ar effeithiau llai andwyol ar y Gymraeg heb driniaeth llai ffafriol na'r Saesneg. Felly ar ôl cynnal ymchwiliad, canfyddiad y Comisiynydd oedd bod y cyngor wedi methu a chydymffurfio ar safonau hynny, dwi newydd edrych arnynt, ar y sail bod yr ystyriaeth a roddwyd i'r Gymraeg yn y ddogfen ymgynghori yn anigonol. Oherwydd hynny, gosodwyd camau gorfodi anyn nhw I adolygu a diwygio eu canllawiau mewnol a darparu hyfforddiant i'w staff yn ogystal â'i gwneud hi'n ofynol iddyn nhw'r cyhoeddusrwydd i'r methiant drwy gyhoeddi adroddiad ar ymchwiliad ar y gwefan. Yn dilyn dyfarniad y Comisiynydd, fe apeliodd y cyngor at Dribiwnlis y Gymraeg ar sail nad oedd methiant wedi bod I gydymffurfio ar safonau perthnasol. Yn dilyn grandawiad, fe gadarnhaodd Tribiwnlis y Gymraeg benderfyniad a chanfyddiadau y Comisiynydd. Ac wrth reswm, mae penderfyniad y Tribiwnlis ei hun yn un eitha manol, felly does dim amser ymdrwyddo fo yn ei chyfanwedd bore yma. Ond mae penderfyniad wedi cyhoeddi ar y wefan y Tribiwnlis, os ddymunwch darllen ni yn ei chyfanrwydd. Ond yn y sleid nesaf, dwi wedi pigo am felly be o'r dyfarniad dwi'n credu sy'n bwysig I ganolbwyntio arnyn nhw yn fras y bore yma. Be ddigwyddodd, fe roddodd y Tribiwnlis sel I fendith mewn ffordd yn yr achos hwn ar safiad y Comisiynydd bod angen ystyriaeth gydwybodol pam yn ymgynghori ar benderfyniad polisi megis yn yr achos yma at drefnu ysgolion cynradd. Fe wnaeth y Tribiwnlis gadarnhau
bod na ddyletswydd penodol wrth ymgynghori, sef nid yn unig I geisio barn bobl ar yr effeithiau posib, ond hefyd I ystyried yr effeithiau hynny. Ac o ran yr ystyriaeth benodol honno, mae hynny'n cynnwys ymdriniaeth o'r effeithiau posib ar y Gymraeg oddi mewn I ddogfennau ymgynghori. Ac o ran hyd a lled yr ymdriniaeth honno, mae'r tribunlis wedi cadarnhau y dylid fod yna ymdriniaeth gydwybodol. Mae yna bwyslais ar y gair yna, ymdriniaeth gydwybodol. Felly dim ymdriniaeth anffurfiol neu astudiaeth effaith fel y cyfryw ydy hynny, ond ymdriniaeth o'r effeithiau posib y dylid amlygu I hunan mewn achosion fel hyn. So, yn dilyn y penderfyniad yma, bydd yn ymarn ni, bydd yn rhaid I awdurdodau lleol edrych a fanylbwyntio ar effeithiau an uniongyrchol ar ei iaith Gymraeg pam yn ymgynghori ar benderfyniad polisi. Er enghraifft, nath y tribunlis nodi yn benodol yn yr achos yma nad oedd hi'n ddigonol ystyried effeithiau ar yr ysgolion yn unig, ond bod yn rhaid edrych ar effeithiau ehangach megis effeithiau ar y gymuned lle mae'r ysgolion wedi gosod bethau. Felly yn amlwg yn dilyn hyn, gyda bod yn rhaid I awdurdodau lleol gynnwys digon o wybodaeth mewn dogfennau ymgynghori er mwyn galluogi, os ymwnwch, y gymuned ehangach wir ystyried yr effeithiau posib er mwyn I galluogi hwy I ymateb i'r ymgynghoriad pedemunia. Diolch.